ka sa paghinga ko sa kabangkaw, gagayan sa dugo ug tubig. Maluloy unuyamot mo Jesus, kanawa sa imong mga mata, ang kalagir diyano, ni mamerto sa dinunyaga nga namatay ka, tungod kanila namatay ka, isapit ka sa cross. Mahanamo na ka sa langit, pagdaig mo ng imong ngalan, mabot ka lang mo yung ginharian, magtungo ng imong pagbuot, din sa yuta, may imong sa langit. Maginaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Mulahan ikaw sa babae nga tanan, mulahan usab ang iyong nasa tiyan mo nga si Jesus. Maginaya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Jesus ko, kung itong daghanan nga simot o dugo, gisimot mo dito sa werto. Jesus ko, tungod sa pagtangkalim sa imong halangdon nga nawo. Jesus ko, tungod sa bangis nga paghampak kanimo. Jesus ko, tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maiklot nga puno. Kaya mo ginawa ko lang na aldahan na ba na ito? Tungod sa pagpasaan mo sa puno sa dalan sa katalitan. Kaya mo ginawa ko lang na aldahan. Jesus ko, tungod sa imong santos na naon puno sa dugo, ilarawan mo sa Panginoon iglesia. Jesus ko, tungod sa gusto ng mga puno sa dugo, Jesus ko, tungod sa imong santos na lawas,